baju baru, laki di umama orang-orang mengonang utang saboli pinggang. Awak naki di kota urang, piti tak ada de indua somang. Ala piti hinda ado de indua somang. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum kasidang basamu ada pun tangan setiap kita nanalita jadi nanalit basuh sebalanya tangan jarinya limo buah hukum na wajib di kita para tamu sadar sembayang kado ketiga basakar kambe puasu kalimu nai ajiate penguasu itulah sebab jari delimo jari nalimo ya kiwani jokalau hikmanyo naka kita cari perkamu banamu siam pujari sami sarantu di dalam nagari katampe batanyo patang jo pagi ai kado talunyo anamunya jari sami saran cara dia pandai di dalam nagari kawan tua panunjuk kehandai tanjo ini katigo banamu si jari mati daripada kawan tagata tinggi sami sarang kuat dan bagabarani sami sarang tentara dengan polisi badan keamanan di dalam nagari sampai banamu si jari manis
sami sarang kayo di dalam nagari. Ai katampe malakekan nintanang kodi kasalan tenggang adiana nagari. Oh kalimu kalimpian dae nakete sakali Sami saraya di dalam nagari narbalimu ini ko indah sepakat apu-apu karajo takkan mungkin selamat Aku apu-apu di yang katamunya bare ke dalam nagari lanya toba itu narbalimu itu ko indah sapadu apu-apu karajo takkan mungkin maju seorang melo nalai mangaju ko basali siapa malu maju pengulu orang lah banyak di cangkoragu anta kasini anta kasih ayo bagi ayo sifat bagi Tuhan salam
denyo salam Mekan jadi umpamo ya mulai ala iyo Salam ganti Nelai basi baso ilomo ala iyo ngai amana ngai amana ngai ya amana ya sabalum ala denyo itu Dengan saudaranya tu ya mulai ala iyo dahulu di pintu illallah ala iyo ngai amana ngai amana ngai ya amana ya ngai ya amana ya iyo pinanyo ilmo ala ala ngai amana ngai amana ngai amana ya amana ngai pengalaman di dadu ibarat kadu andai kini begitu lah yo sajaro karajo iyo elo mengaji laisa pata jodoh dekan pengajian denai penting dekito denai penting sekali lagi lebih dan lade agamu Allah agamu lana Islam la memang la agamu kita dalai sulan juta dalai adu di dalamnya oh dalai tangan dekito lekan saja delai marilah mengaji lana nirnamu tola ya basamu dalai simala dekan bana la desidang lane basamu iyo lai danga kana bana la ditutu basamu delai ini adalah pengajian dari kami Narabado sahabat ditulan saudara iyo wahai lana saudaro iyo lai modo nana jumba mangku kesanang mangku mengaji lada panjang-panjang oh dari mulut tadi sampai sekarang oh habis malam dan berganti siang air di kancah kulim matahari kada sudah dibilang iyo denana sudah dietong ore jotolang abatunjukkan polo dari mana datang orang dua lain kami siang di matai mati dia tompak itu deh bunyinya kaji ada itu alemmu tinggi sekali lai sari lah orang dia akan mencari di langit
di hati, oh yang tak di luar lai kulitku ini. Di luar di dalam Belum terkasih, dalilnya itulah sudah menerangkan. wa kuliruhu innahu laikatun Quran. Amin amin Rabbi pulau tambahan belum ditentukan antara di dalam, oh hanya di dalam ilmu Tuhan. Manur elan perintah oh delai kaji la dela dulu linmu pulu akidah bata mulai khalifah delai jangan lanan dikatuh lanan diate di bawah. Tapi di tengah bila dengarkan doa lain nyawa di kaki laya pula gunung. Karena Tuhan nana punya kuasa, nana jo kalau gitu kamalang ngajidu. Nana jo kalau gitu kan mengajidu. Ode boleh latin lampu penyepel itu dia punya angin ke mano tabangnya dan layan ke kiri lai ke kanan kita ayah ke belakang layan ke muka anta kota bangka api udara lai balun antara kepada guru lai ulang lagi guru tarikat ande alim tasawufi hanya bijur dengan tidaknya mati hilang lai kasih itu dicari dari mana hanya datang lai kasih itu kembali illa kulilan oleh minal mu'minin lai bukan kalangi pak nyawanya pergi iyo delai bukan kalangi, delai nyawanya pergi, delai bukannya lului, lai kabawanya bumi, hanya deno kelului, lai karunggonya hati, lah di dalam rasio, lai sudah bersembunyi, inna lillahi wa inna ilaihi dengan rojiuna oleh tambahan lagi dengan rojiuna tambahan lagi atanya purwa padari lepado tanah detan taulai kembali dengan kapado tanah nyawa daripada Allah iyo tentu kembali dengan kapado Allah curi tulah habis baka bala sudah taweta tunggang dai kalam la pacar iyo dengan isyarat lelaki itu mengana apunan jadi delai tali kulima yang onan guntai lagi kato sapata yang musa ambut hilang kasalangka ladi gayung sagayung pa esahim
himbau sudah. Ango ibadan ada ka ate ka bawah dapat pulang lagi tu di akhir kulima. Pulanglah kita di akhir kulima, di akhir kulima la ilaha illallah. Soal pengajian pasakian sudah dasakian dahulu di kami berdua. Iyo sakian pengajian. Dahulu kami berdua. Iyo sakianan malah dulu dari kami nan badu. Dari nana simpati mina orang bari oleh banamu. Oh denar kini baakolai. Adi mano iyo lai kasana. Adi mano iyo la de karanca. Adi pandang iyo de jomato. Pepata iyo de hang minang kan ado iyo de mangato. Sakali iyo de bakamu mencari iyo rasu-rasu. Dua kali kita de batamu mencari sana jo saudara. Tiga kali kita de batamu tani de kami nak batanyo. Iyo tanyo lai batanyo. Pakaian tukang lai curito. Iyo danga bana. Iyo di muka lai basamu. Iyo lai kami lana batanyo. Nana gasa patanan jodoh. Di tangkayan karadia tupu yang kasakit nangko. Nan nampe iyo nan di luar. Dahulu kami lah de pareso. Nambala kudi nan badak yang bauri saratu jotulanyo. Oh denan di tantala itu bana. Oh kami lah kabatanyo. Tolonglah denan jawab iyo nan lai salah sudah ikut. Iyo kuli sabalun de bakuli apo de bana dahulunyo. Iyo dagang salah balun de badak yang apo ko bana dahulunyo. Ure sabalun de baure apo ko bana dahulunyo. De tulang sabalun de batulang apo lai bana lai padunan hakikatnya. Oh denan lai itulah de nyobana. Oh bunilah de nyotanyo. Den lai tonolah nanya jawab adimu ko iyo lah de basamu. Iyo na kita panjang-panjang indah na puluh na bajelo jelo. Iyo lah de kan lai itu bana. Iyo dari kami nan berdua. Akaran nola di tampe nangko iyo batu lai banan mudo. Iyo balain lain bana. Iyo lai kandak nan de salero. Nana kone kanda nan tuo pengajian iyo nan taraso. Kok kanda iyo nan mudo santai de irama sajo. Kok kanda iyo nan anak-anak jolenggo dulang gendang kapalu. Iyo lai marilah kami bari. Iyo nan de sela karang nanako. Iyo lai makan bana de dun sana iyo jo saudaro. Iyo mari ba irama sapata jodoh. Menekan nola irama hiburan de na mudo. Ande kalau iyo nan tu jangan salah iyo la tarimu. Biaro dan apa putala sumbu dan apa yang pulo. Iyo kami nana badu. Iyo sudah nana lanyatu. Menekan nola kami anak mudul kadunya. Ande lai mudo la de nyomata yo nan kado la donyo. Iyo nana barul nada satahun jagunya. Ande lara nana la de ko baru satampu iyo nana pinanganyo. Nana tanda pian nana daulu lai maaf iyo di pintu. Iyo kapadonyo sidang la de nani yo na la basamu. Yang nana jola kuminang na mulo lai barakamu. Iyo na
na kami cubo na sekarang nanako iyo lai sekarang nanako lagu tapi paikulan namo cubo ladang sana dan nandai kisah curito anak muda iyola anau mama jesigai sana mandanga kami badendang sambil parindang tentang hati banyak terjadi zaman sekarang tak biabana putang juga di tala biabana bujang juga di bujang labanya memakai supang dan hai ekol dan padusi memakai sirawai hondo bahondo delai taga disimpan jantan padusi samula dan mainkan anta ko iman tabang bakiro ragam dunia membawa sansai raga-raga mangaja sendo kini ko anau mama jesiga kini ko anau mama jesiga jaguang babu lai kalamari de ula anau mama jesigai de raga-raga mangaja sendo iyo itu lai irama dari kami badu sebagai iyo espanyol dari kami badu delai tuku anak jo tambah la paragi akan perai sajo delai simbal dekan mana dari kami badu iyo nan lagu bangkina dekan jadi dua delai nandang alai danga bana iyo nandai sila karang nanako desima iyo dekan bana la dilai mukul lai basamu iyo lai cubunan de bawa kanabi alai ambola sito karnyo nana gula de bangkit nang macam-macam de judulnya de ba macam la macam bana iyo lai akan ande lagunya iyo ini bunyinya dari kami lana baraladu tararam tararam tam tam tararam tararam tam tam taram tararararam tam tam taram tararam tarararam taram tararararam tam tam taram tararam tarararam taradadang taradang teo teo dididing dididing teo teo taradadadang taradang teo teo taradang teo taradadang teo teo awana kia mucen pangucen sakulaki indah baisi bini di umala majolion jolion jalo tajoki ada tambang mutar basi gole di tongan laman dan domai do apanya kisauan abilola musim penghujan sakulaki indah baisi bini di umala majolion jolion jalo tajoki ada tambang mutar basi gole di tongan laman dan jalo dindo apanya kisauan pasang membuli bawang golang kami aja baju baru laki di umama orang-orang mangonang utang saboli pinggang awan naki di kota uang piti tak ada de indua somang ala piti hinda ado de indua somang dan apa dai umat gol lawan cicale paongai kau awa bantai lagarang kayo anak salusin jaga balanjo anak salusin di boy balanjo anak kiamat sepangujan salam ko anak di boli basi onta na basi tojang na boli honda jo TV kopa wanang yang atau bang jana tinggi
tahanlah saligo gigi lampu kaki Sekulai berumur panjang oi basuki bunga isu ala boni TV 107 parabola dari kami badu iyo lai ibarat kini yo kana di nyojo iyo ibarat baladang lagala wetaram banyu onda ibarat nan jalan iyo laba kilo iyo elo tu kandakan lagadun sana nyokitu lai kare kana la de nyo kami samo tu kanan curi tu Haka ampiran ladanyo jaya orang bari banamu lai tolong la sambuang sasudai ko jobuan ranca lagu nan sero janganlah tolan babaso orang pambaso bala paparunyo orang panuto banyak dosunyo jangan berlupa dosa babnya kain basah di hari sanjo itulah sebab dengan karano hati oya bana samalam nangko samia bakan daerah madi buejo danga karabana di moko basamu dari simpati minangku namonyo ayam turun 10 aku mati 1 tinggal 9 kok mati 1 tinggal 9 caranya wajah tubuh tangan ralipe dia te badan lai kalau la jale turun 9 ko mati 1 tinggal 8 ko mati 1 tinggal 8 badan orang kebiakan si kain kapan orang cabian si kain kapan ayam turun 8 kok mati 1 tinggal 7 kok mati 1 tinggal 7 orang cabian si kain kapan orang ngantakan ke dalam kubur orang ngantakan ke dalam kubur ayam tinggalnya 7 lai ko mati 1 tinggal 6 ko mati 1 ai mai ria di dalam kubur kota beramal bakalam kalam kota beramal bakalam kalam ayam turunnya 6 kok mati 1 tinggal 5 kok mati 1 tinggal 5 di dalam kubur bakalam kalam mungkar dan nangkir datang batanya mungkar dan nangkir datang batanya kalau la jali turunnya 5 kok mati 1 tinggal 4 kok mati 1 tinggal 4 malaikat datang batanya salamu di dunia lai ko tobat salamu di dunia ko lai tobat yang tinggalnya ampe kok mati 1 tinggal 3 kok mati 1 hidup ya kurang beribadat mati
mati balam bin masuk neraka. Hei mati balam bin masuk neraka. Ayana alayayam turun tiga, kau mati satu tinggal dua. Kau mati satu tinggal dua. Enak tahan siksa neraka, Minta babali kadunia narko. minta babadi ke dunia nangko. Ay kalau la jale turunnya dua, kau mati satu tinggal satu. Kau mati satu tinggal satu. Malam babadi ke dunia nangko, Baka kiam pe badan babulu, baka kiam pe badan babulu. ayam turunnya satu, kok mati satu. Habis adonyo, kau Mati satu, habis adonyo. baka kiam pe badan babulu, jalan marangka, hai masuk arimbo, jalan marangka. Ay kalau la mati ayam sadonyo, mangkorang tutu isi pintu kandang, mangkorang tutu isi pintu kandang. Marangka oi dalam rimbo, Harimau balang orang namokan, harimau gadang orang himbaukan. kacim papa mena mandi la kucika pamena kato. Lapi bata dapat isi dari orang natutu. Dan lagi ini begitulah lah dari kami nana badu. Ini gara-gara dari kamilan batu. Manaki jalan kali mindai menurun jalan kasawaluntu. Pitia pisawat tagadai. Bini meminta cerai pulau ya lah.